Durante fulan Maiu, Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Komandu Munisípiu Dili, rejista kazu asidente hamutuk 110. Komandu Munisípiu Dili hakarak relata de'it kona-ba kazu asidente. Iha fulan Maiu, hahú husi dia 1 fulan Maiu ba to'o iha dia 31 fulan Maiu 2024. Ita rejista kazu asidente hamutuk iha 110. Iha kazu 110 ne'e, iha asidente ne'e rezulta ema na'in ida mate, kanek kmaan iha 95, i mós kanek todan ka kanek grave ne'e iha 18. I kauza husi asidente ne'e maka ema estrada, no mós ema konsumu lori kareta konsumu alkohol.